نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. صلى الله تعالى عليه وسلم، معدن الجود والكرم، منبع العلم والحكم. Mes frères en islam, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala, par sadaqa Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, semenn pase ti donn nou hidayat, ti donn nou tawfik pou aprann enn khoutba de Sayyidina Imam Hassan radiyallahu ta'ala. E dan sa khoutba la, li ti donn sink konsey, ki dan sa sink konsey la, nou ti aprann de ladan avek enn tipe detay. Li bon ki azordi nou aprann so trwaziem konsey. So trwaziem konsey ki li finn done, finn dir, "وأحسن الجوار من يجاورك تكن مسلما." Konport twa bien avek to bann vwazin, to pou vinn enn vre mouselman, to pou vinn enn bon mouselman. Vedir, pou nou vinn enn bon mouselman, enn vre mouselman, seki nou bizin get nou konportman noumem anver nou vwazin kouma li ye. E sak dimoun, par sa parol la, par sa konsey la, li kapav ziz limem. Allah subhanahu wa ta'ala, dan Quran Karim wal Furqan al Hamid osi, finn koz konsernan vwazin e lafason ki Quran finn koz sa, lafason ki Allah tabaraka wa ta'ala finn dir nou sa, vreman extraordiner. Allah tabaraka wa taala, enn plas kan li pe koz pou bann drwa e pou fer dibien, pou fer ihsan, li dir nou, wa'budullah. Ador selman Allah tabaraka wa taala. Fer ibadat selman pou Allah subhanahu wa taala. Wala tushriku bihi shay'a. E pa asosie nanye avek Allah tabaraka wa taala. Pa fer nanye vinn egal a Allah subhanahu wa taala. Ibadat selman pou Allah Rabbul Alamin. E nou pa gagn drwa asosie nanye avek Allah tabaraka wa taala. Dan nanye nou pa kapav fer ninport ki vinn egal a Allah tabaraka wa taala. Wala tushriku bihi shay'a. Wa bil walidayni ihsana. E fer dibien, fer ihsan anver zot paran. Wa dhil qurba wal yatama wal masakin wabnis sabil. Wal jari zil qurba wal jaril junub was sahibi bil janbi wabnis sabil. Wa ma malakat aymanukum. Innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Wa bizil qurba, e fer dibien anver zot pros. Paran la, nou konpran, mama, papa. Pros, dada, dadi, nana, nani, mamou, mami, kala, kalou, djadja, djadji. Neve, nies. Wa bizil qurba. Wal yatama. E fer dibien anver bann yatim. Wal masakin, e anver bann miskin, bann pov. Wal jari zil qurba, wal jaril junub, was sahibi bil janbi wabnis sabil. E bann vwazin pre e vwazin lwin. E bann ki avek zot kom kamarad, kom koleg. Wabnis sabil, e bann vwayazer. Wa ma zot pozision. Lepok esklavaz pe koze. إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Allah tabaraka wa taala, li pa kontan bann dimoun ki orgeye e li pa kontan bann dimoun vantar. Premie, Allah tabaraka wa taala finn koz konsernan ibadat. Deziem, finn koz konsernan shirik. Trwaziem, finn koz fer dibien anver paran, anver bann pros, anver bann yatim, anver bann miskin. Finn koz fer dibien anver bann vwazin. Fer dibien anver bann vwayazer. Fer dibien anver bann esklav. Dan tou seki Allah tabaraka wa taala pe mansione dan sa verse la, nou size zordi, se sa vwazin la. Parski nou pe pran li lor khoutba Sayyidina Imam Hassan radiyallahu taala anhu ki finn dir, pou zot vinn enn bon mousalman, konport zot bien anver zot vwazin. Allah subhanahu wa taala pe koz de kalite vwazin. Enn vwazin ki pre avek enn vwazin ki lwin. Ki savedir vwazin ki pre e vwazin ki lwin? جار ذي القربى وجار الجنب. Bann oulama finn donn nou trwa explikasion. Premie, vwazin pros, vwazin ki pre, vedir li ou vwazin osi, e anmemtan li fami osi. Sa se vwazin pre. Deziem, finn dir, li ou vwazin osi, e anmemtan li mousalman osi. Trwaziem version, li ou vwazin osi, li mousalman osi, anmemtan li fami osi. Li vwazin osi, li mousalman osi, anmemtan li pros osi, li fami. Sannla so hak enn tipe plis ki lot vwazin ki li pa fami e ki li pa mousalman, me li selman vwazin. Me an zeneral, Allah tabaraka wa taala pe dir vwazin la kanmem li pros, kanmem li fami, kanmem li mousalman, kanmem li pa mousalman, mem li non-mousalman, ou bizin ena enn bon konportman anver li. Ou bizin res fer dibien anver li. Mem ki li non-mousalman osi, mem ki li pa mousalman, mem ki li pa mem relizion avek ou, dan ou konportman, bizin pena okenn diferans anver enn vwazin mousalman avek enn vwazin non-mousalman. Trwaziem kiksoz ki Allah tabaraka wa taala pe koze, ki enn tipe paret koumadir li form parti dan vwazin mem, me selman sa la li pou enn ti moman. Lakoz sa, trwaziem la, ena finn tradir li par kamarad, ena finn tradir li par koleg. Finn dir, "Wal jari zil qurba, wal jaril junub, was sahibi bil janbi." E trwaziem la, lapersonn ki asiz akote ou. Sa trwaziem la osi inportan. Trwaziem la, kisannla, pou enn ti moman ou pe vwayaze dan bis, kikenn finn asiz akote ou. Ou pe vwayaze dan trin, kikenn finn asiz akote ou. Ou pe vwayaze dan metro, kikenn finn asiz akote ou. Dan ou lie travay, ou bann koleg ki pe asiz kote ou. Dan avion, kikenn pe asiz akote ou. Ou konportman kouma bizin ete. Eski dan bis, ou gagn drwa donn li dido, ou gagn drwa donn li taklif, ou gagn drwa zour li, ou gagn drwa agas li? Islam dir par ou konportman la ki ou bizin montre ou enn mouselman. Pou enn ti moman ki li pou asiz akote ou, li bizin inpresione li ale ki enn mouselman ki ti asiz akote ou. Zordi nou konportman, kouma ete dan bis, kouma li ete dan trin, kouma li ete dan metro, kouma li ete dan avion, kouma li ete enn tipe dan bazar, kouma li ete lor lie travay, kouma li ete avek nou bann koleg, eski vreman nou pe azir kouma enn bon mouselman? Anou poz noumem sa kestion. Dan bis, dan trin, dan bazar, dan lafwar, dan travay, enn gro bone lor nou latet, enn long labarb, e sa bann kalma ki sorti depi dan labous la, sa konportman dan bis la, se vreman onte. Dan nou travay, konsernan nou bann koleg, nou bann kamarad, nou konportman kouma ete. Allah subhanahu wa ta'ala finn kas sa an trwa parti. Finn dir ena enn ou vwazin, ki li mouselman osi, li pros, li fami osi, e anmemtan li mouselman osi. Me deziem la, li ou vwazin, me li pa mouselman, li pa ou fami. Ena enn trwaziem ankor ki pou enn ti moman li kapav akote ou. Avek sannla la osi, ou bizin gete kouma ou pe konport ou. Mo mazinn bien, enn fwa nou pe vwayaze depi Moradabad, nou pe al Bareilly. Enn dimoun pe asiz devan nou dan trin. Akote, enn lot dimoun pe asize. Inn ariv enn stasion trin, linn leve, linn ale. Dan so sak, ou dan so gouni ki li ti ena, so val, ti ena diri, sa inn tonbe. Kouma linn leve, linn ale, linn desann, sa dimoun ki pe asiz devan la, linn, avek so lame, ramas tou sa diri la. Linn ramas tou sa diri la, tou dimoun pe gete. Li met li enn kwin. Dan nou pe koz koze, avan li desann, li dir enn parol, tou dimoun res get li. Li dir li enn lecturer dan liniversite Kerala. Li enn lecturer dan liniversite Kerala, li pa mousalman, hein? Enn non-mousalman ki pe koze la. Li lecturer dan liniversite Kerala, mazinn dan Lenn, Kerala liniversite, avan gagn enn sit laba. Enn kikenn ki fer dan liniversite Kerala, ninport dan ki kwin lemond, ale, bann la gop li. Li enn lecturer dan liniversite Kerala. Li dir, mo'nn ramas sa diri la avek mo lame, zis pou dir zot ki dan lemond ena boukou plas dimoun pe mor san manze. Boukou dimoun pe mor san manze. Si nou les sa diri la koumsa la, konbien dimoun pou manz lor la azordi? Konbien dimoun pou kraz sa diri la anba so lipie? Konbien dimoun pou kraz manze anba zot lipie? Konbien dimoun pou insilte sa manze la? Kan linn desann depi dan trin, ale, tou dimoun res get li. Linn inpresionn tou dimoun dan sa trin la, wi. Tou dimoun ki ti pe asiz dan sa trin la, tou finn res gete. Enn lecturer, li pa'nn ezite, avek so lame, linn soumi sa diri la. Avek so lame, linn ramas tou sa diri la. E li met li dan enn kwin. E linn donn enn lexanp, linn ale. Se sa Islam pe dir ou, antan ki enn mousalman, kot ou ete, ou bizin donn enn lexanp. Pou 5 minit, 10 minit, ou vwayaz avek enn dimoun. Kan ou gid dimoun la, lafason ou koz avek li, lafason ou konport ou avek li, lafason ou azir avek li, sa kapav res grave dan so latet toutlong lavi. Sa kapav res grave toutlong lavi dan so latet. E ki li pou panse? Enn mousalman sa. Se sa ki Allah tabaraka wa taala pe dir, "والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل." Allah so Rasoul sallallahu taala alayhi wa sallam finn koz boukou, boukou lor drwa vwazin e nou konportman anver nou vwazin. Nou imazinn nou ki dan hadis pe dir nou, "ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيؤثر." Ki Sayyidina Jibril Amin alayhi salatu wassalam, sitan finn vinn ver Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou konsey nou konsernan vwazin. Sitan finn konsey nou konsernan vwazin. Sitan finn konsey nou konsernan vwazin, حتى ظننت, ziska nou finn koumans panse, أنه سيؤثر, ki Allah tabaraka wa taala pou fer vwazin vinn zeritie dan leritaz. Allah, so Rasoul sallallahu taala alayhi wa sallam, Dan enn hadis finn dir nou, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر." Trwa kiksoz pe dir dan sa hadis. "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر." Enn kikenn ki ena iman dan Allah e Yawmul Qiyamah, Yawmul Akhir. Ki li bizin fer? "فليحسن إلى جاره." Premie kalite li bizin ena dan li, ki li bizin ena enn bon konportman anver so vwazin. Enn dimoun, si vreman li krwar dan Allah avek so Rasoul, li vreman krwar dan Allah avek Yawmul Qiyamah, vedir enn dimoun ki pe dir, "Mo ena iman, mo ena iman, mo enn mizilman, mo enn mizilman, mo enn krwayan, mo enn krwayan." Enn parmi bann kalite ki li bizin ena, se ki li bizin enn bon konportman anver so vwazin. "فليحسن إلى جاره." Deziem, Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam finn dir, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر." Enn kikenn ki ena iman lor Allah avek Yawmul Qiyamah, Yawmul Akhir. "فليكرم ضيفه." Deziem kalite enn dimoun ki dir li ena iman, li ena iman, mo enn mizilman, mo enn mizilman. Deziem kalite ki li bizin ena dan li, kan mehman vinn devan so laport, li resevwar mehman bien, li onor sa mehman. Li donn izzat sa mehman. Li pa montre ki li agase, li pe fatige, mehman pou manz so manze, mehman pou sal so lakaz. Mehman finn vini pou fatig li. Sa mehman ki finn vini la osi, li osi, li bizin kone kouma li azir kot li. Li bizin azir parey kot so fami osi, kot so kamarad osi, kot so pros osi, kot so kamarad osi. Li osi, li bizin kone kouma li pou azir. Li de kote enn tipe sa. Par exanp, kot li, li pa pou pran savat deor, li pou rant dan lakaz. E dayer, sa ti dan kiltir bann gran dimoun, savat deor gete. Savat deor, napa amenn dan lakaz. Soulie ki ou finn servi deor, sa ou pa amenn dan lakaz. Me dan ou lakaz, kan ou pe rantre, ou tir ou soulie, ou tir ou savat, ou met li deor. Me kan ou al kot ou fami, ou pran soulie la, ou rant avek so labou, avek so salte, avek tou so lapousier, avek tou. Savat deor sa, gard li pou deor mem. Lerla kot fami la, ki ou pran savat la, ou rantre, ou pran soulie la, ou rantre. Vedir kot ou, lakaz pou sal, kot ou, moun pran sa soulie la, moun manze partou, pa kone ki dimoun kraze. Donk ou lakaz, ou pa pou kapav rantre avek sa, me kot ou kamarad ou rantre, kot ou fami ou rantre. Bizin pran sa osi an konsiderasion. Nabi Karim sallallahu taala alayhi wa sallam pe dir, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه." Selwi ki ena iman dan Allah avek so Rasoul sallallahu taala alayhi wa sallam, li bizin konn onor so mehman. Li bizin konn donn mehman so izzat. Li bizin konn resevwar mehman. A tel pwin, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, kan mehman kot ou, mem ou zanfan, ou prop zanfan, dan sa ler la pe fer move, devan mehman la, pa kriye avek li. Devan mehman, pa kriye avek zanfan. Pou ena de reaksion. Zanfan la osi pou gagn move linpresion. Koumadir mo pena mo plas. Deziem, mehman pou panse ki li pa finn kontan mo vinn kot li, li pe kriye zanfan, li pe tir koler avek zanfan la. Tousala Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou la. Tou sa bann prekosion la, li montre nou pran. Ziska devan ou zanfan, ou pa kriye devan mehman. Ou pa fer koler, ou pa montre sa koler. Allah, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه." Trwaziem dan sa hadis la finn dir, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليسكت." Selwi ki ena iman dan Allah avek Yawmul Qiyamah, Yawmul Akhirah, selwi ki dir li mousalman, li momin, enn trwaziem kalite ki li bizin ena, kan li ouver so labous, kan li bat so lalang, li ouver li pou bann bon parol. Touletan bon parol ki sorti depi dan so labous. Swa ki li gard silans, أو ليسكت, swa li gard silans. Li pa koze mem. So labous pa ouver mem, so lalang pa bate mem. Me kan so labous ouver, kan so lalang bate, li bate, li ouver pou bann bon parol. Touletan momin, touletan li bizin ena bon parol dan so labous. Touletan li bizin ena bann bon koze. Dan so langaz osi, li bizin ena douser. Akoz sa finn dir, "فليقل خيرا أو ليسكت." Nou pou trouv enn lot hadis ankor konsernan vwazin mem. Pe dir selwi ki ena iman la, selwi ki ena iman, li azir bien, li konport li bien anver so vwazin. Get sa hadis la ki dir. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "والله لا يؤمن." Allah so Rasoul pe fer kasam. Imazine, Allah so Rasoul pe fer kasam la. Pe dir, "والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن," trwa fwa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe fer kasam, pe dir, "Kasam pou Allah, kasam pou Allah, kasam pou Allah, li pa mousalman. Li pa pou vinn enn bon mousalman. Kasam pou Allah, li pa pou vinn enn bon mousalman. Kasam pou Allah, li pa pou vinn enn bon mousalman. Kasam pou Allah, li pa pou vinn enn bon mousalman." قيل من يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم؟ Bann sahaba finn demande, "Ya Rasoulillah, ki sa dimoun la sa ki li kapav pe lir kalma, li pe fer namaz, li pe gard roza, li pe donn zakat, li pe fer hajj, li pe fer oumra, li pe fer tasbih, li fer lasarite, li fer khayrat, li donn sadaka, Tou sa ibadat la li res fer. Me la osi, li pa enn bon mousilman. Ki sa dimoun la sa? Li kapav pe fer tou. Li pe fer namaz. Li pe donn so roza, li pe donn so zakat, li pe fer so haj, li pe fer so oumra. Gramatin tanto kan ou get li, tasbih dan lame. Li ena so long labarb, li ena so long kourta lor li, li ena djoupa lor li, li ena pagri tou lor li, li ena amama tou lor li. Tousala li pe fer. Selman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir, li pa enn bon mousilman. So iman pa konple. So iman feb. Li pa enn bon mousilman. Bann sahaba finn demande, "Ya Rasoul, ki sa dimoun la?" Allah, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Alladhi la ya'manu jaruhu biwa'iqihi." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, enn personn ki so vwazin pa gagn trankilite avek li. So vwazin pa gagn soukoun avek li. Enn personn kot li ete, li res agas so vwazin. Li res donn so vwazin taklif. Li res donn so vwazin difikilte. Li res kre so vwazin problem. Li res kre problem li. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, mil namaz, mil roza, mil zakat, mil haj, mil oumra, mil labarb, mil kourta, mil pagri ou pou mete, mil tasbih ou pou fer, ou napa pou vinn enn bon mousilman. Pou vinn enn bon mousilman, premie aprann konport ou bien avek ou vwazin. Konn drwa sa vwazin la, konn konport ou bien avek ou vwazin. Finn dir li pa pou vinn mousilman. Allah, so Rasoul sallallahu ta'ala alayhi wa sallam finn dir, "Laysal mu'min alladhi yasbahu wa jaruhu ja'i'un jambihi." Allah, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, li pa mousilman, li pa mousilman, vedir li pa enn bon mousilman, li pa enn bon mousilman, ki li, li pe dormi so vant plin, so vwazin pe dormi vant vid. So vwazin pena manze, li konn zis pou li. Li pa pe pran kont akote dan mo vwazinaz, atansion, ena dimoun pena manze, dimoun pena bwar. Atansion, ena dimoun mizer akote mwa. Atansion, laba manze pa'nn kwi. Li konn selman pou li. Li pe manze vant plin, so vant plin, li pe dormi li. Selman li pa pran kont so vwazin. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa dimoun la, li pa pou vinn enn bon mousilman sa. Zordi zour li fasil pou nou dir li, be ena sa kalite mizer la dan Moris. Li tro fasil pou dir li ki ena sa kalite mizer la dan Moris. Mo dir sa bann dimoun ki rezonn koumsa la, e sirtou kone kan sa rezonnman la vini, kan kourbani vini. Kan kourbani vini, mo'nn donn larzan dan tel sant, mo'nn donn larzan dan tel sant fer kourbani pou mwa. Mo'nn donn larzan pou fer mo kourbani dan Madagaskar, mo'nn donn larzan fer mo kourbani dan Lenn. Kan demande kifer ou pe fer li laba, be dan Moris pena dimoun mizer. Dan Moris pena dimoun mizer. Mo dir, ou pa kone dan ki lemond ki ou pe viv. Me si ou pa pe kone kot ena dimoun mizer, pran enpe ransegnman, donn enn tipe depenn, esey kone osi, sorti enn tipe deor, ouver ou lizie. Ouver ou lizie, gete enn tipe, pran enpe kont, napa nek asiz dan lakaz, krwaz lebra asiz dan lakaz, apre dir, mo pa pe trouv dimoun pov mwa, mo pa pe trouv dimoun pov mwa. Dan Moris, pena dimoun pov, pena dimoun pov, pena dimoun pov. kiksoz pe monte, dimoun mizer kouma pou viv? Pena pov. Dimoun mizer kouma pou viv? Tou kiksoz pe monte, tou kiksoz pe vinn ser. Dimoun mizer kouma pou viv? To mem to pe dir dimoun mizer kouma pou viv, ena mizer. Ena dimoun pov. Ena pena sa kalite pov la dan Moris. Pena sa kalite pov la. Ou pa oule kone. Mo pa kone dan ki lemond ki ou pe rod viv, ki selman ou larzan ki koze, alor mo ena larzan, mo avoy li Madagaskar, mo avoy li dan Lenn, mo avoy li tel plas, al fer kourbani laba. Ki dan ou prop vwazinaz, dimoun la ti merit sa. Apre, kisannla ki'nn al dir larzan, laviann kourbani, kisannla ki'nn dir zis pov ki bizin gagn sa? Me tabarrouk sa, hein? Ena fami osi so drwa ladan. Kan ou avoy li dan Lenn laba, ou avoy li dan Madagaskar laba, ou fami gagne? Be fami la so hak kot inn ale? Vwazin la so hak kot inn ale? Li finn al dan Lenn. E laba inn fer, pa inn fer sa, mo pa kone mwa. Mo pa pou met personn an dout. Me fami la so hak kot inn ale? Dan kourbani, donn fami osi, non? Donn vwazin osi, donn pov osi. Me fami la so hak kot inn ale? Vwazin la so hak kot inn ale? So drwa la kot inn ale li? Allah so Rasoul sallallahu taala alayhi wa sallam finn dir, enn dimoun ki pe dormi vant plin, so vant plin, so lestoma plin li, so vwazin pe dormi vant vid. Li dir sa kalite dimoun la, zame li pa pran kont mem. Li pe trouve kouma pena mizer, pena dimoun pov, pena mizer dan Moris li. Li fini sa la mem li. Mo terminn li lor la, bann frer, nou pe koz drwa vwazin, mem si tan lang so fason nou pe koz lor vwazin, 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 ziska sa lang so Rasoul finn dir. Finn dir, "Man kanat lahu ard." Enn dimoun ki ena later dan lakaz. Fa arada bay'aha. E li finn ena lintansion pou vann sa lakaz la. Li finn ena lintansion pou vann sa later la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Falyu'azzirhu ila jarihi." Premie li met so vwazin okouran. Premie li fer so vwazin kone ki sa lakaz la mo pou vande, sa later la mo pou vande. Atansion, vwazin la pe interese pou aste sa. E ou al vann sa avek enn lot, ou pa kone ki vwazin pou vinn la. Alor, premie fer vwazin so hak premie. Fer li kone ou pe vann sa later la, ou pe vann sa lakaz la. Si vwazin la interese, premie so hak sa ou vann li avek vwazin. Ziska sa lang so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Alor Allah tabaraka wa taala e Nabi Karim sallallahu taala alayhi wa sallam finn koz boukou, boukou konsernan bann vwazin, e gran dimoun ti pe dir nou, bann frer, nou terminn lor la, gran dimoun so koze sa. Sa se pa Koran, pa hadis, me kan ou al reflesi, ou va trouve enn verite ki nou gran dimoun dir. Ou premie fami, se ou vwazin. Ou premie fami, se ou vwazin, parski dan ou maler, se ou vwazin ki gagn le premie. Dan ou maler, se premie ou vwazin ki gagn le premie. Alor, ou premie fami, se ou vwazin sa. Nou demann twa ki Allah tabaraka wa taala donn nou tou hidayat pou nou pran konsians. Wa ma alayna illa al-balagh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.